Persiapan minum jamu ya yang tadi aku buat ini. Hai. Iya. Kuku gaga. Kuku gaga. Kuku gaga. Kuku gaga. Diganggu. Come here, Foggy. Come here. Ah! Foggy, join the game. Honey. Honey is yucky. Ada mambu bau. Bismillahirrahmanirrahim. You hate honey too? You love honey. So. You are a buzzy bee. Buzz, buzz. Yeah. Ada bau bawang putih, bau jahe, bau kunir, bau madu. Jadi satu bau jeruk. Ini adalah ramuan obat batuk alami. Boleh dicoba ya saudara ya. Halo saudara, jumpa lagi ya. Hari ini aku mau buat jamu ya, jamu untuk melegakan tenggorokan batuk ya. Ini 1 siung bawang putih, ini sepotong jahe, 3 ini beli kuning ya, dan jeruk nipis. Ini semuanya sudah dibersihin nih ya, tinggal di blender. Nanti di blender dipotong-potong kayak gitu ya. Oke. Hari ini aku mau buat resep obat batuk. Dan ini ya sudah dipotong-potong kecil-kecil ya. Kita masukin ke blendernya ya. Ini udah dipotong kecil-kecil nih. Ya lagi malah runting ya, kita masukin itu, kasih air ya, air masak ya. Kita taruh air masak ya, ini airnya sudah masak ya, airnya yang banyak biar mudah di blender. Oke, kita ikuti terus. Nah, ini blendernya nih ya, blender. Oke, udah selesai dan kita ambil nanti disaring ya. Wah, itu airnya tumpah-tumpah. Dan sekarang ini direbus ya. Direbus.
Ini direbus nanti sampai mendidih. Nanti ini diminum sama madu ya, biar nggak menyengat bau bawang putihnya. Udah mendidih ya, kita matikan, dinginkan. Ya, mau persiapan minum dan ini aku minumnya taruh madu ya saudara ya, ini madunya nih. Taruh madu biar nggak baunya nggak menyengat ya. Aduh kental ini, taruh di kulkas jadinya kental ini. Nah aku taruh di kulkas nih madunya, jadi kental.
Ini untuk malam sama itu ya. Jadi 2 kali. Kita ubek-ubek. Ya, dan ini untuk malam ya. Ini nanti untuk malam. Oke, ini madunya nih. Madu orang jenggot. Orang tua jenggot madunya. Cap orang tua jenggot. Ini madunya ini.